Joto chini channel no nai tongnai takhuk bukhuk songno haino kha kuphur bai chini channel o yachak sogo, hwnkhe ang tabuk thangwi tongo. Khoroksa ani mama boni chwraino tini hajwk rohornai ta, hwnkhe oro jaga o ang tak thangani himwi tongo. Manika kamini, amo Trisa kami o hajwk sogwi nai ta, Teliamura Trisa kami o. Hwnkhe oro jaga o sogwi ang video rok khlai mala hai khe kisa misa khlai phunuknai nirokno, nirokni sinijak borok rok de, nirok sinimani borok rokno, oro ani video no nuk bai rok kisa comment khlai sabai di hwnkhe, tinini video no nirok yaphang simi paithak jora kwrwngwi nai tongbai di ani loge o. Ang bai baksa baksa khe ano loge rwi kwrwngwi tongbai di sini sini bai. Le yang khe ani totoi panda o phai jai ti malai lai tongai la. Le ani boyong sa amo khe Teliamura hathai kuchukni. Yang bwrwi digi bo jai ti, yang chwla digi bo haphar digi ni khe phai tala hata panda go le ang oro panda sok pai hata bo. Yang bising digi thang tongo do. Ani jaiti bai malai bai di borok kwnwi hinkhe Teliamura ni si ani jaiti rok. Ma naya dona jaiti gosti rok naya hinkhe tei suba naisinai. Le bo hinkhe ani bai kwlai o chwng jaiti. Tiri sadi hajwk nani phai ta chwla digi ning hata bo hinkhe. Nirok joto sini bai na ble bono je srishti mo short film rok khlaio, hwnkhe ang phano naithokjagwi ta ma naio, hwnkhe bo bai tini ani jaiti no borokni para o hajwk sogwi nai, hwnkhe bo hajwk nani phai, hwnkhe malai lai le ha, hwnkhe pharai bwkha srang ha ta. Hambai bai no chini je srishti no support khlaiwi chini tei bo wansokma rokno kwbwi go twlangmani bagwi bai no belai belai hambai ma rwgo. Hwnkhe ta tini ni sal pharai ni khatungmani sal tei kha srangmani sal ta ani bagwi. Age rok bo haino borok ni je srishti ni bai ang kubui sukur rok malaijak, boni swkang rok bo haino malaijak, hwnkhe pharai ni kha srang hai se. Hwnkhe hambai do. Le ani Teliamura hathai kuchuk kamini jaiti rok tei ani channel no naibai ta ani jaiti ba. Hwnkhe ani channel no chajak bai chajak bai sabai khe sakla. Subscribe khai di. Yang khe no mama hajwk kwtal ni baba ta. Ani mama. Yang khe no ani mami hajwk kwtal ni ama ani mami. Hwnkhe hajwk kwtal no phunuknai nirok no. Ani mama ni bwsajwk ani tete. Hajwk kwtal. Ani mama ba bo panda o phaio. Ang bo haino ani sajwk rok bai malaimani bagwi belai belai khe ani khakchangma. Tak hwnkhe hajwk kwtal twlangani ongkharno nailai tongo. Hajwk kwtal ongkharno chabai tongo. Hajwk kwtal malang mala hai si dulung dulung rok lang lai ho. Malang la tang na. Je nangmani no ne. Je nangwi phaimani mai. Hajwk twlangmani. Nai bro, baksa khe no tang no thang. O jotono hajwk kwtal no nai rwdi rw hobani. Mama bo haino. Tini video ato jora tei nang sinai. Kha logwi nini pandani video ni rok yaphang simi paithak jora kwrwngwi ang logi ang baksa khe nai tongmani bagwi hai. Paithago jotono no kha kaham rw tei jotono no hor kaham joto kaham kwrwng tongbai.